oedd Elin a Cadi wedi gwneud her ffotograffaidd. Mae'n tro fi a ti fynd ben-ben yn yr her yma. Mae Steff o'r tîm fi, sut ti'n teimlo, Steff? Gret, diolch, barn Dani. Hwna'n good! Shin pads angen y fi a knee pads o Steff. Byddwn ni'n curo Jacob o Hannah. Falle? Very nice i mami. Ni offi dechrau da. Tro Jacob a Hannah nesa. Go! Right Hannah, tro ni yw e nawr. Mae Jed a Steff wedi bod, job eitha weddol. Timer ar y ffôn yn barod. 3, 2, 1. Di'n camera, come on! Ydw i erioed wedi modelu? Ydw, pan ni'n blentyn, pan ni'n ferch bach. Ni arfer wneud bach o child modelling, like, so... Oh, nice. Yes. Work it. Fi'n caru e, fi'n caru e. Hei, siwmai. Yn nhw dda, cymryd lluniau. Ydy Gareth Bale o chwarae pêl droed. Ro gwyneb ti fan hyn, nach? Oh, yes. Fel Tarzan, ti'n man? Good one. Right. Fi'n trio meddwl nawr. Water fountain. Draw fanna? Yeah? Yeah, come on. O, Jacob. Fi'n caru beth enw reit. Sefyll lawr yna. Pa ffordd? Trio neud yr un siap. Fel cylinder. Lash! Mae da fi ffydd. Mae da fi ffydd. Yn ni gallu mynd o dan y bont fan hyn, de? O, mae'n y croes! Ie, dyna ti just dweud. Oh, yeah, patrwm. Oh! Yeah! Lle fi'n edrych fan hyn? Ie, draw at fi. Oh! Oh, ie, lluniau ffantastig. Ni wedi cael lluniau really dda yna. Dyna hoff i fi fanna lle ti'n sefyll o flaen yr water fountain. Mae'n edrych o bod fi'n rhan o fe. Yr ongl, fi'n credu fe. Yr ongl, achos o'n i wedi gwneud bach o... T'wod? A dyna ni wedi gorffen y challenge. Ydy pawb wedi joio? Weird wedi joio. Mas draw, ti wedi joio, Steff? Joio mas draw, diolch. Da iawn. Wedi weld sut nath ni, fe? Ie. Dyma lluniau gorau fi a Steff. Oh! Dyma lluniau ni yn dod ar y sgrin nawr. Oh! Nice. What? Yeah. Ond y cwestiwn mawr yw, pwy sy'n ennill? Ni. Ie, na hwnnw. Ni. Na, ti'n mo be? Lan i chi. O, ie, mae hwnna'n dig. Lan i chi, gadw fod y sylwadau, pwy sy'n ennill? Ond dyna ni, diolch yn fawr. Diolch yn fawr i'n fodels. O, dyma ni. Da iawn. Da iawn, Steff. Diolch. Da iawn, Hannah. Diolch. Da iawn. Mae gyrfa disglair gyda chi ddau ohonych chi. Yn y byd model, fi'n meddwl. Lyfli. Mae gweithio fydd na un i dyn ni fyd, Jacob. Ie, fi'n Cymryd credu. lluniau, pwy oed. Ta beth, diolch chi am gwylio, cofiwch chi danysgrifio i PopT. Ro like ar y fideo yma wrth gwrs. A gwasgu gloch am notification. Bing bong. Ding dong. Ond tan tro nesa. Hwyl fawr pawb. Ta-ra. Oh, yeah, poses.